Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэу, ди гуфӏэу ди хьэщӏэр хэкум щыщщ, Налшык къалэм. Уэрэджыӏакӏуэщ икӏи Урыс театрым и солисткэ Дэгу Каринэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Каринэ, къеблагъэ. Уэри уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Нарт, и благъэ куэд ухъу. Тхьэ зэхуэхъу. Нтӏэ, нобэ, ныщхьэбэ уэ иджыпсту хьэгъуэлӏыгъуэм ухэтщ, зэман куэд зэрыуиӏэм ди жагъуэщ, ауэ зэман зэрыкъыхэпхам щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэщ, Тхьэ зэхуэхъу. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу, Нарт. Нтӏэ, Удэкӏэ уи биографием деж щӏэддзэнщ, къыджепӏэтэмэ, хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщ? Къыджепӏэтэмэ. Си гуапэ дыдэу, Нарт. Сэ Зеикъуэ къуажэ сыщыщ, Бахъсэн куейм хыхьэ къуажэщ ар. Сыкъызыщалъхуари, сыздеджари, курыт еджапӏэри къыздэзухари а къуажэра. Ар къэзухкӏи десятый сентябрь, фокӏадэм и пщӏ махуэм сыкъалъхуа. Сэ Дэгу лъэпкъым сащыщ. Ди лъэпкъым и къежьапӏэр Адыгеймкӏи жаӏэ, абыкӏэ щыӏэу жаӏэ ди лъэпкъхэри. Дэ апхуэдэурэ еджапӏэ, курыт еджапӏэ къэзухрикӏи, уэрэдымкӏэ здагъасэ еджапӏэм сыщӏэтӏысхьа, абы илъэсиблкӏэ Сыщеджэри, илъэсибл нэужьым зы илъэс хуэдэкӏэ иджыри лэжьапӏэ сымыгъуэту, тэмэму сыхуей, сыхуэмей, уэрэд жыӏэным пысщэн хьэмэрэ нэгъуэщӏ лэжьыгъэ, лэжьыгъэу сщӏын жысӏэурэ куэдрэ сегупсыса. Илъэс хуэдэкӏэ мис апхуэдэу сыхэмыхьурэ уэрэдми сыкъекӏуэкӏа, Нарт. Ауэ Уи сабиигъуэр жыпӏа Зеикъуэ къуажэм ущыпсэуащ, ара? Нтӏэ. Ари Нтӏэ. еджапӏэри къыщыбухащ абым. Нтӏэ, курыт еджапӏэ абы къыщызуха. Нтӏэ, курыт еджапӏэ. Абы иужь занщӏэу мис институтым ухыхьа. Дауэ жыпӏа? СГГ, СГГ? СКГИ. И. Институт. Нтӏэ, Институт. институт. Ар мис культурэм и институтращ, ара? Гъуазджэм и институтыр? Нтӏэ, Къэрал. культурэм епха гъуазджэ, мис апхуэдэ зэчий зыбгъуэдэлъхэр здеджэ еджапӏэуращ ар жыпӏэмэ. Курыт еджапӏэм иужькӏэ сэ инджылыбзэри тӏэкӏу фӏыуэ сщӏэт апщыгъуэм, итӏанэ дохутыр ӏэщӏагъэри зэзгъэгъуэтыну апхуэдэ гукъыдэж сиӏэти, седжэт. Фӏыуи седжэт, абы нэмыщӏкӏэ ахэм сыщӏэтӏысхьэфын хуэдэу, абы теухуауэ егъэджакӏуэхэр къыздэлажьэт. Еджапӏэм сызэреджэм щынэмыщӏауэ, ахэм нэхъ сыхуаущийуэ седжэурэ. Ауэ зэман дэкӏри ди еджапӏэм историем иригъаджэу апхуэдэу егъэджакӏуэ къакӏуэ, абы музыкэмкӏэ мис апхуэдэу дэӏэпыкъуу, езым фӏэфӏу сабийхэм уэрэд жригъэӏуи, Абы сыдихьэха. Сыкӏуатурэ и пэшым дей зэригъаджэхэр, и пэшым дей уэрэд зэрыжаӏэхэм сеплъурэ сыдихьэхри, псори ӏэщӏыб сщӏа. ӏэщӏыб сщӏырикӏи уэрэд жыӏэным сыдихьэхри, уэрэд жыӏэн фӏэкӏ сыхуэмейуэ сыхъуа. Си анэм жесӏэ мыпхуэдэу сызэрыхуейр жысӏэри, си анэм сишэри, Гъэсашэ Наталье жери ди уэрэджыӏакӏуэ нэхъыжьхэм щыщ, мис апхуэдэу уэрэд жыӏэным иригъасэу а институтым щыӏэт ар уэрэд жыӏэным езыгъасэхэм я нэхъыщхьэуи, ар къозгъэдэӏуэнщи, абы игу урихьмэ, уи макъыр хъунущ жиӏэмэ, ущӏэзгъэтӏысхьэнщ, жери апхуэдэу дызэгурыӏуэри, жэщ псом тхьэ селъэӏуа, Нарт. Мы къызэдэӏуа иужькӏэ, Ялыхь, мыбы си макъыр игу иригъэхь, мыбы ӏэщӏагъэ тэмэм игъуэтынущ жиӏэу апхуэдэу къызжиӏэмэ, жысӏэри, абы иужькӏэ си анэм сишэ къызигъэдаӏуэри, Мы сигу ирохь и теплъэкӏи, и макъкӏэ, жиӏэри, абы сыщӏагъэтӏысхьауэ щыта. Хъарзынэ. Нтӏэ, абы щыгъуэ уи анэращ гу илъитащ, ара уи макъым уи уи фӏэфӏ. А Нарт зэрыщытыр бжесӏэнщи, си анэр езым и щӏалэгъуэм уэрэд жиӏэну, мис апхуэдэу сэ иджыпсту сызэрылажьэм хуэдэу уэрэджыӏакӏуэ хъуну ехъуапсэу щыта. Ауэ а зэманым нэхъыжьхэм апхуэдэу утыку итыныр, сытыр яфӏэфӏ дыдэу щыттэкъыми, щӏэтӏысхьауэ щытакъым. Арати, зэрыжыпӏэмкӏэ, сэ си анэм макъ дахэ дыдэ иӏэ, адыгэ уэрэдыжьхэр, сытхэр жиӏэурэ, ди пщэдджыжьыр зэрыщӏидзэр си анэм и уэрэд жыӏэнымкӏэт сытым дежи. Арати, ди адыгэ уэрэдхэр псори гукӏэ сщӏэу а еджапӏэм сыщӏэтӏысхьауэ щыта. Нтӏэ, иджыпсту махуитӏ ипэ уи анэм и махуэт. Абы дынохъуэхъу. Тхьэм гъащӏэ кӏыхь ит, узыншэу Тхьэм дунейм тригъэт. Мис сурэтыр ар уи анэм и гъусэщ, ара? Ар нтӏэ, дыгъуасэ си анэм и къыщалъхуа махуэу дгъэлъэпӏат икӏи ар къизгъэувауэрат нтӏэ. Тхьэм Тхьэм гъащӏэ кӏыхь ит, узыншэу дунейм тригъэт. Алыхь арэзы къыпхухъу. Адэкӏи ди нэтыным еплъхэм жытӏэну тхуейт упщӏэ фиӏэмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ мыбдеж лъабжьэм деж къэфтхи, фи упщӏэхэри ди хьэщӏэм жэуап итын дыщогугъэ. Тэмэм. Нтӏэ, институтым ущӏэтӏысхьам иужь илъэс дапщэкӏэ ущеджа? Еджапӏэм институтым илъэсиблкӏэ дыщеджа. Илъэсиблым уэрэд жыӏэным нэмыщӏкӏэ актерскэ жыпӏэми абы дыхурагъэджа. Абы нэмыщӏкӏэ утыку дихьэмэ дызэритыну, дызэрыпсэлъэнур, абы нэмыщӏыжкӏэ дауэ зэрыбжесӏэну, псори утыку итыкӏэм хуэгъэсауэ, тегъэщӏауэ, епхауэ щыӏэу хъуам дыхурагъэджа илъэсиблым. Ауэ уэрэд зыраӏым зэрыхъуу. Абы куэд къызыщӏикъуэт, къэфэным теухуауэ утыку итыным. Сыт зэхэпхрэ, Нарт, мо макъамэ щӏагъэнам? Нтӏэ, уи макъыр нтӏэ, нтӏэ. Аха, сыту фӏыт. Аращ икӏи мис апхуэдэурэ илъэсиблым сыщеджа Гъэсашэ Наталье, Батыр Мухьэдин, ар Россиемкӏэ щӏыхь зиӏэ артистхэщ иджыпсту. Ар сэ си егъэджакӏуэу седжахэ, абы нэмыщӏкӏэ Куэтхэ Къанщобий жиӏэу ахэм срагъэджа, егъэджакӏуэхэр куэд хъутхэ, ахэр псори къыддэӏэпыкъуурэ зы лэжьыгъэ дгъэзащӏэу дыщеджа мис абы. Да, хьэулъэгъуэм щидзауэ щӏэкӏынщ, макъамэр додаӏуэ бакъым. Зэхэпхкъым ара, Нарт? Хьэуэ, хьэуэ, уи макъыр къокӏу, ауэ. Зэхэпхрэ, сыту фӏыт. Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, Уэ езыр тӏэкӏу нэхъ ину упсэлъамэ, сынолъэӏунут иджысту тӏэкӏу макъамэмкӏэ. Нэхъ ину. Нэхъ сщӏынщ, нэхъ ину сщӏынщ. Нэхъ дэшеяуэ Нэхъ дэшеяуэ сщӏам зэхэпхмэ, хъыджэбз. Нтӏэ. Нтӏэ, иджыпсту мо вокал гъуазджэм ущеджащ. Уи макъри зэбгъэпэщыну щхьэкӏэ ар гугъу, гугъу удехьауэ щыту, хьэмэрэ тыншу кӏуа? Уэрэдыр тыншу жыпӏа? Нтӏэ, уи макъыр мыс, яни институтым ущеджэм щыгъуэ. Сэбэп пхуэхъуа жыпӏэура къыбдэлэжьахэр сытхэр? Ари, ари жыпӏэн, нтӏэ. Макъым теухуауэ сэ сыщыщӏэтӏысхьам, уэрэд жыӏэным теухуауэ, макъыр къызэрыбгъэсэбэпыным теухуауэ ахэм зыри хэсщӏыкӏыу щытакъым. Нэхъ гъэщӏэгъуэныр жысӏэнщи, макъамэм нотэ жаӏэ абы. Мис ар зэрыжыпӏэнур, ар зэрызэхэпхыну, зэредэӏуэну, ахэр зыри хэсщӏыкӏыу, къызгурыӏуэу щытакъым. Абы сыщӏэтӏысхьэри, мис а си егъэджакӏуэхэм къызжаӏэурэ, ахэм сыхуагъасэурэ къэсщӏауэра. Иджыпсту уэрэд жыӏэным нобэр къыздэсым зезгъасэу жыпӏэ хъуну, сыт щхьэми, Нарт, бжесӏэн. Махуэ къэскӏэ макъым зехъуэж, махуэ къэскӏэ уэрэд жыӏэным зехъуэж. Аращи, абы къыхэкӏкӏэ си макъыр иджыпсту нэхъ къызэрызгъэсэбэпыфынур а егъэджакӏуэхэм я гуапагъэу къызэрызбгъэдалъхьам теухуауэ, ар къызэрызгурагъэӏуам теухуауэ си уэрэд жыӏэныр зэрыщытын хуей нэхъ къызгуроӏуэ. Нэхъ зэхызох макъамэбзэкӏэ упсалъэмэ. Нтӏэ. Уэ ущӏэтӏысхьам щыгъуэ а нотэхэр пщӏэтэкъым, пцӏыхутэкъым. Нтӏанэ зэбгъэщӏащ. Ар гугъу щыта хьэмэрэ нэхъ тыншу кӏуауэ щыту пӏэрэ? Сэ тыншу къысщыхъуаӏым, сыт щхьэми бжесӏэнщ, Нарт. Сэ сыщыщӏэтӏысхьам, сэ си гъусэу щӏэтӏысхьа, си гъусэу къыздеджахэм мо музыкэм. Хуагъэзыру еджапӏэ щыӏэти, абыхэм щеджа, ахэм хащӏыкӏт уже къапщтэмэ. Тӏэкӏу тену къысщохъу мыр. Нарт зыхэпхрэ, тӏэкӏу тену Нтӏэ, нтӏэ. къысщохъу. Ыхьы. Нтӏэ, ахэм нэхъ хащӏыкӏыу щытт, сэ зыми хэсщӏыкӏтэкъыми, ахэм жаӏэмрэ ахэм ящӏэмрэ сэ къызгурыӏуэтэкъым нэхъыбэри, ахэм сакӏэлъысыжын хуейт сытым дежи. Арати, жэщ махуэ симыӏэу сытым дежи седжэт, сытым дежи зэзгъащӏэт, егъэджакӏуэхэм нэхъ сащӏэупщӏу, нэгъуэщӏкӏэ зэзгъэщӏэну пӏэрэ жысӏэу мис апхуэдэу сыщыта сытым дежи. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, адэкӏэ институтым къыщыбухам нэужь, занщӏэу лэжьыгъэм ухыхьа, сэра а музык театрым, музыкальнэ театрым и yani ухыхьэу актрисэу Хьэуэ, Нарт, улэжьат? къэзуха иужькӏэ, пэжу жысӏэнщи, япэ Мэзкуу сежьэу, Мэзкуу дей си лэжьыгъэм теухуауэ, си еджапӏэм теухуауэ, си къару здынэсым сеплъын, зыгуэр схуэхъунумэ сеплъын жысӏэри, апхуэдэ гугъапӏэ сиӏэу зэ сытегушхуа. Ауэ си анэм: «Кхъа, абы нэси умыкӏуэ, Каринэ, уэ ухъыджэбзщ, сыпхуэгузэвэну, си гур пщӏэузыну», жиӏа. «Мыдей сэ услъагъуу, мыдей уи ӏуэху зэрыхъуу щыту, мыдей еуэ еплъ уи ӏуэху зэрыхъум», жиӏэри, ари абы сыкъригъэкӏуэтыжа, итӏанэ зы илъэскӏэ, илъэс ныкъуэкӏэ музыкэм теухуауэ сылэжьэхаӏым. Абы иужькӏэ хуэмурэ, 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 хуэмурэ сыкъекӏуэкӏыурэ музыкэм сыхуэкӏуэжа хъуаура. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, сыт Апхуэдэрэ щыгъуэ къызэрекӏуэкӏ. музыкальнэ театрым ущӏэтӏысхьа лэжьыгъэу къыхэпхар сыт щыгъуэ? Музыкальный театрыр лэжьыгъэ щӏысхуэхъуа бжесӏэн, Нарт. Музыкальный театрым дэ институтым дыхуагъэхьэзырурэ а театрым дыкӏуэжурэ артистыщӏэхэр. Абы сэ сезгъэджа Батыр Мухьэдин щылажьэу щыӏэти, дэ дызыхуишэса и егъэджакӏуэ, и еджакӏуэхэр дишэ къыдигъэдэӏуэнуи, театрым макъкӏэ фахуэкӏуэмэ, фи ӏэщӏагъэр ягу ирихьмэ фыкъащтэнущ, жиӏэри, Мухьэдин дишэ къыдигъэдаӏуэри, мис апхуэдэу дыкъащта хъуаура. Макъкӏэ ягу дрихьщ, щӏалэхэщ мыхэр, театрым мыхуэдэ щӏалэ макъ дахэхэм хуейщ, жаӏэри, сэ си гъусэу иджыри еджахэщ, иджыстуи дыздэлажьэу Батыр Мухьэдин и классым щеджа, си гъусэу еджахэр псори дыздолажьэ нобэ махуэм. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ, хъарзынэщ. Нтӏэ, спектаклхэм ящыщ сыт, yani ухыхьа, сыт хуэдэ спектаклхэм ухыхьа, дауэ жыпӏэн, yani театрым? Бгъэзэщӏэну, Нтӏэ, роль нтӏэ. бгъэзэщӏа. Роль бгъэзэщӏэнум, ха. Театрым япэ дыдэу сыщыувам щыгъуэ хор жери щыӏэщ, абы япэ сыхэтаура. Арати, абы сыхэтурэ илъэс ныкъуэ дэкӏа иужькӏэ Шэмхъун и фызышэ жерикӏи спектакль адыгэбзэкӏэ ягъэуву, абы Жангуащэ и ролыр бгъэзэщӏэну жари сэ къызатри, хорым сыкъыхэкӏри, абы и ролыр згъэзэщӏа иужькӏэ музыкальный театрым и солистым сагъэкӏуэжаура. Абы иужькӏэ Мадинэ поэмэм Лалинэ и ролыр згъэзэщӏа, абы иужькӏэ мокӏэ сабийхэм я еплъын нэтын цӏыкӏухэр жыпӏэми, абы нэмыщӏкӏэ концертхэм жыпӏэми апхуэдэурэ сыхэта, итӏанэ Аршин Малалан жери азербайджанхэм я теплъэгъуэ спектакль дгъэува Дэбагъуэ Роман ди режиссеру, абым Мадинэри зыгъэувар Роман Дэбагъуэрати, Лалинэм и ролыр щызгъэзэщӏам щыгъуэ Аршин Малаланым иджыри Асия жерикӏи абы и ролри къызитри згъэзэщӏа. Абы нэмыщӏкӏэ иджыпсту роль гуэрхэми яужь дитщ, ауэ сэ згъэзэщӏэну иджыпсту зэзгъащӏэу зи ужь ситыр Травиата жери Виолетэ ролыр згъэзэщӏэну сыхуейуэ ар зэзгъащӏэу абы сыбгъэдэтура хуэмурэ. Фӏы дыдэ. Нтӏэ, а спектакль псоми адыгэбзэкӏэ зэкӏэ, хьэмэрэ урысыбзэ Хьэуэ, хыхьэу щыт? урысыбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ Мадинэмрэ Мыст Шэмхъун и фызышэмрэ, а мыдрей Аршин Малаланыр урысыбзэкӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, иджыпсту зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъуэнт щэу уи спектаклхэм ящыщ, итӏанэ къэдгъэзэжын. Шэмхъун. Дэ мис абы щыгъуэ къэдгъэлъэгъуащ ар Шэмхъун и фыз спектакль Шэмхъун и щхьэусыгъуэращ, ара? Ар уи ролыр сыт хуэдэ ролт мы спектаклым? Ар Жангуащэ жерикӏи бзаджэу, мо акъылкӏэ жану хъыджэбз цӏыкӏу хэтхэм, мис а хъыджэбзхэм нэхъ ипэ иту, нэхъ я пажэу щыт хъыджэбзым и ролырат ар. Абы къыпещэ адэкӏэ хъуэрыбзэхэр жери, езым псэгъу ищӏауэ Хьэмолэ жери, а Хьэмолэрэ абырэ зэдэгушыӏэу япэм адыгэхэм ди хабзэу щытаӏым цӏыхум зэхащӏэу, цӏыхум къагурыӏуэу лъагъуныгъэр уи гум илъыр цӏыхум жепӏэну. Гушыӏэкӏэ мис апхуэдэу зым зы щӏэщхъу гъэщӏэгъуэнхэр жепӏэурэ, апхуэдэкӏэ уи гур илъыр жыпӏэурати, ар абы и пычыгъуэра. Нтӏэ, мы спектаклыр комедием, комедие жанрым хыхьэ. Комедие жанр. Комедие, комедие, нтӏэ. Ар илъэс дапщэкэ щрагъэкӏуэкӏа мы спектаклыр? Ар зэрыдгъэувар илъэс дапщэкӏэ ара, хьэмэ зэрекӏуэкӏар? Зэрыщрекӏуэкӏуар, нтӏэ. Илъэсым и кӏуэцӏым дгъэуври, иджыпстуи щыӏэщ, а щыдгъэлъэгъуэнум де къэтӏэтыжурэ, зэдгъэщӏэжурэ, къэтпщытэжурэ дгъэлъагъура. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ къатхамэ, дегъэплъыт. Сысейм Псоми къигъэлъагъуэкъым, сызэреплъынури сщӏэм. Мис лъабжьэм де щытщ ар плъагъумэ. Сердин Зыгуэрхэр Курназ. къытредзэри, тескъузэрэ сикӏыжым жызори согузавэ. А, нтӏэ, нтӏэ. Мис лъабжьэм де плъагъумэ. Сердин Курназ си пщэщхьэфӏыуэ къыдитхащ. Ай, мис, щӏыпӏэ тескъузащи, араӏэ, мис иджы сыхэкӏыжыфӏым. А. Лъагъуныгъэм гъуэгу сытрешэ, къытрешэ псэм и зы къуэпс. Пшынэ ӏэпэм гур зыӏэпешэ, къысхупещэ гъащӏэм зы ткӏуэпс. Сыкъэпщӏэнуи сыхуэмей, уэ уи гъащӏэм сфӏощӏ сыщылей. Лъагъуныгъэри шэчыгъуейщ, зыщызгъэгъупщэну сыхуейщ. Сыкъэпщӏэнуи сыхуэмей, уэ уи гъащӏэм сфӏощӏ сыщылей. Лъагъуныгъэри шэчыгъуейщ, зыщызгъэгъупщэну сыхуейщ. Мыр псалъэхэр зызей Мамий Аслъэн, макъамэри зызей Мамий Аслъэн. Ар ди уэрэджыӏакӏуэ, фцӏыху хъунщ уэрэджыӏакӏуэ, уэрэдытх, пшынауэ. Аслъэн уэрэдыр щитхам щыгъуэ къысхуитхри зы гушыӏэ уэрэд Каринэ пхуэзгъэфэщэну сиӏэт, уигу ирихьмэ, уэрэдыр птхыну ухуеймэ, жиӏэри. Кхъа, Аслъэн, къысхуедзыхи сегъэдаӏуэ, жысӏэри. Къысхуридзых, сригъэдаӏуэ, сигу ирихьри, апхуэдэу ттха гушыӏэ уэрэд цӏыкӏура лъагъуныгъэм теухуауэ. Уэрэд дахэщ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нтӏэ, мы пычыгъуэри зы илъэс ипэ ди каналым занщӏэу эфиркэ, нтӏэ, нэтыну тщӏат. Псоми дыбгъэгуфӏат абы щыгъуэ уэрэд дахэхэр жыпӏэу, Кӏуэд Залим уи гъусэу. Тхьэр арэзы къыпхухъу. Цӏыху куэд еплъащ, пэжу ухуеймэ, мин дапщэ жыпӏэн, плӏыщрэ ныкъуэрэ хуэдизу еплъащ. Си Нэтыныр екӏуэкӏа иужькӏэ сихьэжурэ къатхахэм седжэжт, сеплъыжти, си гуапэ дыдэу цӏыхухэм псалъэ дахэ, псалъэ ӏэфӏ къызэратхым теухуауэ си гуапэ дыдэурэ куэдрэ седжэжа. Алыхь арэзы къыфхухъу дэтхэнэ зыми псалъэ дахэу къэфтхар жысӏэурэ сахуэзгъазэт, си гуапэщ, Нарт. Упсэу, упсэу. Нтӏэ, абы щыгъуэ карантиным дыщысащ, дэнэ хэкуми хэхэсми зэман гугъут, иджыри щыщытщ, ауэ щыгъуэ дыбгъэгуфӏат мы концерт зэбгъэпэщахэр щыгъуэ ӏейуэ ди гуапэт. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нтӏэ, сыт уэ иджыпсту уэрэджыӏакӏуэщ, араӏэ? Уэрэдхэр адыгэбзэкӏэ зэкӏэ псори яни утыку епхьу щыт хьэмэрэ нэгъуэщӏыбзи уэрэд жыпӏэу апхуэдэу мурад уиӏэу хъуа хьэмэрэ дауэ хущыт ӏуэху? Си гугъэщ Алыхьым жиӏэмэ нэгъуэщӏыбзэхэр иджыпсту тыркубзэм соплъыр, инджылыбзэм соплъыр. Абы нэмыщӏкӏэ балъкъэрым хуэгъэзауэ балъкъэр уэрэдхэм соплъри, ахэри зэзгъэщӏэну сыхуейщ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, уэрэдыр щыуэрэд жыӏакӏуэкӏэ нэгъуэщӏым я бзэхэмкӏэ щыжыпӏэм деж уи бзэр нэхъ дахэ мэхъу, нэхъ уэршэр мэхъу, нэхъ зеужьыр, нэхъ зеубгъур абы теухуауэ сщӏыурэ. Аращ икӏи Алыхьым жиӏэмэ стхыну сыхэтщ абыхэм теухуауэ. Нэгъуэщӏыбзэхэр, сыт хуэдэбзэуи щрет, а уэрэдыр сигу ирихьмэ, ар къасщтэу, ар зэзгъащӏэу, абы иужь сызэритыным иужь ситщ иджыпсту. Хъарзынэ, хъарзынэ. Нтӏэ, ар сытыбзэми ужыпӏэми дахэ къикӏынщ, Тхьэм жиӏэмэ, уэрэд макъ дахэ уиӏэщи. Си гуапэ, упсэу, Тхьэр арэзы ухъу. Дахэ къикӏыну, нтӏэ. Адки мо ди уэрэджыӏакӏуэхэм зэкӏэ адыгэбзэхэм уэрэд жаӏэщ, ара? Нэгъуэщӏыбзэ цӏыхум нэхъ къадэӏуэнум щхьэкӏэ, нэхъ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ялъэӏэсынум щхьэкӏэ, я бзэкӏэ уэрэд жыпӏэну хъуну пӏэрэ? Хьэмрэ ди культурэм къыдэжыным щхьэкӏэ ди бзэм дгъэлъэпӏэну дыхуейуэ щыту пӏэрэ? Дауэ уеплърэ абы? Нарт, абы теухуауэ зэрыбжесӏэнум еплъыт зэ. Уэрэд дэтхэнэри додаӏуэ цӏыхур сыт хуэдэ уэрэд макъамэ. Псалъэр къыбгурымыӏуэми, сэ иджыпсту къысхуатх мы иужьрей уэрэд стхам теухуауэ, и псалъэр къыдгурыӏуэкъым, ауэ клипым деплъщ, уэрэдым дедаӏуэ и кӏэм нэси, И макъым, и псалъэм къикӏи къыдгурымыӏуэми, апхуэдизкӏэ уэрэдыр тфӏэдахэу, дигу ирихьу додаӏуэри, кхъа уэрэдым къикӏыр къытхуэтх жари, апхуэдэу къысхуатх урыс жыпӏэми, нэгъуэщӏ къэралым щыпсэу, ну, сыздэпсэлъэфу, сызыгурыӏуэу, я бзэкӏэ зыгуэрхэм хэсщӏыкӏыу сызэпсалъэхэми. Аращи, дэ ди лъэпкъым, ди Къэбэрдейм ис балъкъэр жыпӏэми, шэшэн, дагъыстэн, мис ахэми къагурымыӏуэмэ, Мис апхуэдэхэми къысхуатха щӏыжысӏэращи, уэрэдым бзэ иӏэн хуейкъым, макъамэра бзэ зиӏэри, макъамэр, жыӏэкӏэр уигу ирихьмэ, мис абы цӏыхур зыӏэпешэ. Сэ си еплъыкӏэмрэ сэ къызэрызгурыӏуэмрэ ара зэрыщытыр. Ауэ езым я бзэкӏэ щыжыпӏэм деж цӏыхум нэхъ и гуапэ мэхъу, абы теухуауи абы зы еплъыкӏэ иӏэ, мис апхуэдэу. Аращи, цӏыхум я дежкӏэ къатщтэмэ, Тыркум иджыпсту дыкӏуэмэ, Алыхьым и шыкуркӏэ адыгэр куэду дэсщ, ди бзэр къагуроӏуэ. Ауэ абы нэмыщӏкӏэ адыгэ уэрэджыӏакӏуэм тыркубзэкӏэ щыжиӏэм дей ари нэхъ гъэщӏэгъуэнуи къалъыту, ну, къащыхъуу къысщохъу. Апхуэдабзэу Америкэм укӏуэми, езым я бзэкӏэ дэтхэнэ къэралым укӏуэми, ар щӏыжысӏэращи, макъымрэ жыӏэкӏэмрэ цӏыхур зыӏэпешэ. Ауэ бзэм теухуауэ ар зэрыжыпӏэмкӏэ бзэри гуапагъэ, ӏэфӏагъэ, мис абы теухуауэ ара сэ си еплъыкӏэ, Нарт. Дахэщ, дахэщ, еплъыкӏэ дахэщ. Мы лъабжьэм псалъэ къратх тыркубзэри, урысыбзэри, адыгэбзэри, псори итӏанэ плъагъунщ ятхахэм. Çok çok güzel жери къатхауэ фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ Нтӏэ, нтӏэ. слъэгъуат. Тунджэр Нтӏэ, нтӏэ. Çok çok güzel Kabardice konuşuyorum. Мعناها адыгэбзэкӏэ зэрыпсалъэм щхьэкӏэ ӏейуэ ягу ирихьу щытси. Самир Къэдзокъуэ Мы ар Самир, мы ди къуажэ щӏалэ цӏыкӏущ, мис пшынауэ ӏэзэ иджыпсту къежьэ цӏыкӏухэм щыщи, гъуэгу дахэ Алыхьым кърит. Мы Самиррэ сэрэ дызыкъуажэ, мис мы къэзытхыр. Нтӏэ, нтӏэ, Самир, машаллахьу адрей тхьэмахуэм и гъусэу Аскэр Сыжажэм и гъусэу зы концерт хуэдэу щрагъэкӏуащ. Адки Римэ урысыбзэкӏэ итхащ, привет, сэлам къыхуищӏащ. Сэлам къыдихыура? Нтӏэ, нтӏэ. Адки Альбинэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Альбинэ, мэ си шыпхъу, сэ си шыпхъу нэхъыщӏэра. Сэлам гуапэ жей къытхуитхаура пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Сэлам гуапэ итхыжынщ. Тыркубзэкӏи къатх, Яшар Hayırlı Кылыч. akşamlar. Akşamlar. Къикӏыр сщӏэкъым, ауэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ итхащ тыркубзэкӏэ Ара. Hayırlı akşamlar, нтӏэ. Фӏыжу псоми. Мамыкэ Казбек апхуэдэу итхащ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъ дахэ, дахэ дыдэу жеӏэ. И макъыр тӏэкӏу къытридзэхэр слъагъущэкъым, зыгуэр тетщи. Дахэ дыдэу жеӏэр уэрэд. Сеӏусэну сошынэ, нэтӏрей хуэдэу сыкъридзыжым жысӏэри. Гуми псэми дохьэр и макъыр. Пэжщ, и макъ дахэ. Упсэу, Казбек. Аткӏэ Тенгизов Аслан, успехов вам, Карина. Алыхьым хуигъэгъахъуэ, жиӏэу къитхыура Тенгиз, упсэу, Алыхь арэзы къыпхухъу, Тенгиз. Рометэ ар уи шыпхъу къыщӏэкӏынщ, щӏыӏэм Рометэ догуфӏэ. Мыри си шыпхъу нэхъыжьра, зэшыпхъуиплӏрэ зы дэлъхурэ унагъуэкӏэ дохъури, ахэри къихьауэ дызэрыуэршэрым къеплъура. Хъарзынэ псоми фи унагъуэм, унагъуэм сэлам гуапэ ехыжа. Упсэу, Нарт. Аткӏи хэт итхас? Наима Караф упсэу, ар арфыбзэкӏэ итхауэ, ауэ адыгэбзэкӏэ. Римэ ари Зеикъуэм щыщ, Зеикъуэ. Эркан Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Эркан, упсэу, Алыхь арэзы къыпхухъу. Аращ, иджы зыгуэрэ упщӏэ фиӏэмэ, мыбдеж лъабжьэм деж къэфтхи, мис Каринэ йолъагъу, жэуапри Жэуап къывит. еттыну. Нтӏэ, нтӏэ. Уэ иджыпсту хьэгъуэлӏыгъуэм ухэт, уи зэманыр къыбдыгъуас, щӏыӏэм къигъэзэжынумэ. Яжесӏащ хьэгъуэлӏыгъуэм ис къыздэлажьэ лэжьакӏуэхэр, пшынауэхэр, уэрэджыӏакӏуэхэр мыбдеи гъунэгъуу щысхэщ, ахэри къыдодаӏуэхэ. Псоми сэлам гуапэ жари къывжаӏэжхэ. Уалейкум сэлам, ари сэлам гуапэ ехыжа псоми. Тӏэ, уи мурадхэр сыт пӏэрэ къэкӏуэну илъэсхэм? Сыт гупсысэ уиӏэ? Къэкӏуэну илъэсхэм си гум илъыр Алыхьым жиӏэмэ, зы концертыфӏ згъэхьэзырыну сигу илът, ар мы карантиныр къэмыхъу щӏыкӏэ сигу илъат, ауэ мы коронэм дызтрихуа пэжу жысӏэни. Иджыпсту апхуэдэ ӏуэхугъуэхэри ядэкъым ебгъэкӏуэкӏыну, ауэ Алыхьым жиӏэмэ, абы иужь ситыну ара нэхъ си план, дауэ зэрыжысӏэну, нэхъ ипэ иту щытыр ара. Ауэ уэрэдхэми яужь ситщ, Алыхьым жиӏэмэ. Зэрыжысӏэнуращи, уэрэд щыптхынум дей уи гум дыхьу, уи гум нэсу, ауэ уэ жыпӏэр зы цӏыхум я гум нэсыныр бгъуэтыныр ари нэхъ гугъужщ икӏи иджыпсту мис апхуэдэ ӏуэхухэм яужь ситщ, мокӏэ театрми тӏэкӏу лэжьыгъэ щыӏэми сытми догъэзащӏэ. Псом нэхъапэ итыр дыузыншэу дыпсэуну ара, Нарт? Тхьэм узыншэу. Адрей хуэмурэ дгъэзэщӏэфыну. Нтӏэ, пэж, нтӏэ, узыншагъэр япэу щытын хуейщ, нтӏанэ адрейхэр псори жэмэ. Нтӏэ. Альбом куэдым мурад уиӏэ? Альбом къэдыгъ, яни уэрэд уэ уи Аращ, макъэ сэ уэрэд. концертым Нтӏэ, нтӏэ. ипэ къихуэу мис ахэм сытелажьэу, итӏанэ концерт сщӏынуращи, Алыхьым жиӏэмэ, си япэ ит, ну, си гугъапӏэр, пэжу жысӏэнщи, сызыщӏэхъуэпсыр ара иджыпсту. Хъарзынэ. Дэтхэнэ зы артистми мис апхуэдэ пшыхь щищӏым дей ар и хъуэпсапӏэу щытура артист дэтхэнэми, сэри иджыпсту си хъуэпсапӏэр аращи, абы нэхъ иужь ситу сытегъэщӏауэ сылэжьэну ара нэхъ сызыхуейр ара иджыпсту. Хъарзынэ, фӏы дыдэ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, нтӏэ. Адэкӏи уи хъыбарыфӏхэр Тхьэм жиӏэмэ дедэӏуэнщ, уи концертым дэнэ щыӏэ адыгэхэми насып яӏэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Хамэ къэралхэм дей укӏуэми ӏейуэ ди гуапэнт. Уи Ди уэрэд гуапэ дыдэу Алыхьым жиӏэмэ, Алыхьым дынигъэс ахэми. Ара, нтӏэ, гугъу дехьами къытхуэгъэгъу. Ди нэтыныр и кӏэм деж дыногъэс. Хьэгъуэлӏыгъуэм къэдгъэзэжмэ ди гуапэщ, ауэ абы ипэ ди нэтыным еплъахэм зыгуэрэ къыжыпӏэтэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Зы уэрэд Ромэ укъыздэӏэпыкъун? Пшынэкӏэ. Мы ди пшынауэ Щӏанкӏэхэ Ромэ иджыпсту пшынэ къезгъэщтэн ди ныбжьэгъуу Къунаш Сайхьэтрэ. Мо фыкъакӏуэ мыбдей къалъагъун хуэдэу. Нтӏэ, Къайсэрыр жытӏынщи, уэ сыубыдынщи, телефонкӏэ мыбдейкӏэ Ромэ къэтӏысмэ, укъалъагъуну уэри. Мыр сыпсэлъэху сытыхукӏэ зэран дыхъункъым, жари щэхуу щытахэщи, Щӏанкӏэхэ Романрэ Сайхьэт. Сэлам. Сэлам гуапэ, упсэу. Домбей. Арэзы къыпхуэхъу. Нтӏэ, Сайхьэтрэ, Сайхьэт, Рома, сэлам гуапэ, Тхьэ зэхуэхъу. Нтӏэ. Аращ, апхуэдэурэщ, хуэмурэ. Арэзы къыпхуэхъу. Еуэ, ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэман зэрыбгъуэтам щхьэкӏэ. Уи гъусэу мы пшыхь дахэр Тхьэ зэхуэхъу. Ара ди нэтыным и кӏэм деж ди жагъуэси нос. Узыншэу щыт. Нарт, сэри сыхуейт псалъэ гуапэ дахэкӏэ къыдэплъа дэтхэнэ зыми, къримыхьэлӏа дэтхэнэ зы цӏыхуми зыхуэзгъэзэжыну. Мы ди дуней иджыпсту зыӏыхьар мы узыр текӏыжауэ, ди гъуэгухэр зэлъыӏухарэ адыгэ лъэпкъыр дэнэ къэрал щыӏэу хъуари дызэрыӏыгъыу, дызыхуэӏэфӏу, дызыхуэгуапэу, мы дунейм гу щытхуэу, гурыфӏэгъуэмрэ дэрэжэгъуэмрэ диӏэу Алыхьым куэдрэ дызыхуигъазэ, дызыкӏэлъигъакӏуэ, мис мыпхуэдэ нэтын дахэхэр, нэтын хуабэхэр тхуэщӏу, мыпхуэдэу мыхъуу дызыхуэзэрэ концерт дахэхэр ттыфу, мис апхуэдэу Алыхьым ди дуней дахэр ищӏыж, сыт и лъэныкъуэкӏи мы гъащӏэм гу щытхуэу Алыхьым псори дигъэпсэу. Амин, амин. Тхьэм Псо, нтӏэ, ара, Тхьэ зэхуэхъу, нтӏэ, фи жэщ фӏы ухъу. Алыхьым упсэу куэдрэ упсэу, си гуапэ нобэрей махуэм схухэпхыу сэ стеухуауэ, мис мы ди нэтыным къеплъахэм, уэ удипажу, мис мыпхуэдэ пхузэфӏэкӏыу, зэфӏэкӏ зэрыпхэлъым теухуауэ уэри Алыхьым уигъэпсэу бжызоӏэ. Упсэу, зэхуэхъу. Нтӏэ, аращ, фӏыщӏэ хъеркэ Тхьэм жиӏэмэ, дыхуэзэнщ. Узыншэу щыт. Узыншэу щыт. Ди нэтын еплъахэм иджыри Тхьэ зэхуэхъу зэрыдгъуэта, yani ди гъуса нэтын еплъахэм узыншэу щытхэм хъеркэ иджыри дызэхуэзэнщ. Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ иджыри нэтын диӏэщ. Апщӏондэху адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми Тхьэм мамыру дунейм фытигъэта. Амин, Алыхьым жиӏэ, фӏыкӏэ.